Acá me voy a bajar la presión del aire de 6 y si no acá me voy a bajar a 4 porque yo necesito que me sople menos para que no pueda trabajar. Hola, mi nombre es Vanina y quería animarlos a que hagan el curso de tablets y celulares. Yo lo hice en solo 10 días y la verdad que está muy bueno, les va a gustar y es una rápida salida laboral.